tiari no tini sama bam sia Sanam di. ang boro beberai tongkhan gangkai nai di engko mas kamon Hello, nog bebang na lam so ani channel lo hingke tini hingke phung belai khen ai thangka sal se pai tongka hingke ang sa basan late ingi thangka mobile rok nai tongai hingke phung hingke ang ma bo songa nai tongka hingke nog nu imang khana koro hingke kosoi botei khlai roni hingke phungo hingke abo hai mai kutu hingke te yang ko berma buti rok khai hingke belai khen mai thawo hingke mai mi thoi ma sata hingke mai mi box sai rikana hingke mai hingke de kukar box sai rika hingke te pura songa nanglia mai kabang khai songa ri rekha hingke baba hingke an bakara bungke raba rok lan thanga abini bai dakti mai songoi tongkha ang hingke yang ani bukara sakne ne hingke ma khai tongkha chwa khuri tongkha bungke dakti basai kayang go hingkai thapa hor chungoi tongkha tungluluk ngai hingke kose buti ni pore hingke tei kaisa ma khai ka ang ke sakumra baja khlai rwnai tongkha ke sakumla baja hingke belakhen thoksa ang abini bai hingke koro hingkai papda ari rekha hingkai chung sumnang butei khaima berma butei hingke yang hingkai mai bu mai te muni pega hingke nene bo kampai sukjak ko ain bukra suk nene ta hingke abini pore hingke ang ma bu khayan laikha kai o balting bolmon plate rong no ang hui rupen nai tongkha hingke o balting chego chegan baise ang tirikan nai tongo ke balting kotor asuk tui manle ang hingke balting chikon bai hun rekani hingke yang filter saka bo ani mandi tongko hu sanglai jat hingke yang nene bo ongko bubut bini ongko kasra ro hui tongo mai songmon chuak songmon ta hingke yang kol kasa sebur nangi tongkha hingke pump kori ngi tongo tui kokjak hingke abini bai bono phungo hingke ongko kol seban nanga hingke se bo yang tui phaika hingke se ayang ongko motor sarok hingke ayang pipe ti tui ko ani wngja hingke kokja wngoi tongo dung loose wngoi thangka bo hingke yang ang chini chuki tola se ko chini jakung drumon aku jaka se motor point rijak hingke on khai rekha hingke abo se kubo kisa abo wngoi thangka pungmalia wngoi tongkha hingke bono o bini bangkar kisa wafit bai bono ongko thelari rwnanga hingka kaisa bo cholai mano hingke no yang nugui mano no ke tui phaikha tabo hingkai yang khere sopai ka haisu se amjung tongse hingkai dangdal kisi kho hingkai yang khai te kampai hingke tabo rubber phrana kam tong khata hingke koro tui pai tongo hingke ko tui ong tong khai kubono huwan nang yang saka hingke te lan kha do ko tola tui ngai tongnai no hingke bebak hupai nangnai yang 1 2 3 4 5 ta dangdal tong kha bebak tui hupai nangnai kha abini pore se ongko ran kha hingkai rubber no lamai wngja hingkai kuphur wngoi paio ongko kisi hai wngpai ta hingkai koro rubber scrap bo tongo nog nugui mangkhana ko hingkai bebak kwphap painai kubono bo ang saka ai bebak phrani rupen nang kubo mia sario mia sari korok ongko salthang sukha kubono ongko khol cherai paimon hingke tabo ang kubono hui paikra ma hingkai se ani kakpai ani daily lifestyle rok to nuknani sinok sele sukana ge tam khainai tei phunukna sigri ang je nogo kam khaio sawo amono phunuke ma tongkha ke fungai khangke ba maimi songbai ka hingke bo yang kheto o ekdom khabrung boi phaidi hingke o dangdal kwbangma tongnai no jotono ri bai hubui rwbai no nango ke amoni porio kisa rankha hingke se rubber rok no rwkawi rwphaiwi hingke amoni porio o dangdal je bangma sani oro bebak kupulung khe lambai rwbai no nango hingke amsike no pailai ang suga ang ati khemangno daily hingke abono wngoi tongkha ta je nogo je tongmani amo rok no ang share khlai tongo hingke abono tahno phunugoi tong tak hingkai ongko tuising no dai hingkai ongko rubber kri de rubber no dai ayang rwkai ani hingke rwkai rwpai hingke se abini pore hingkai aro lama no khata hingkai phaio lama khaka belai time thango abini bai hingkai ko tuising dai bebak ayang khede rwkai rwpai kha hingkai
saisong hong kam khayo saisong hon idea makar hingga saisong hingga de ang ti saiman jatu singna hingga kusu to nai hingga duara rumui ma basata buddhi ma khlai idea makar saisong hon hingga kor tu singa hingga kisi hingga te kaisa karan rong hingga ka te khaksadi gurung rupai ka hingga kor hingga dangdal kolok hingga te kor hingga dakti saltung mo nang ke nau salnim khang nu itang khona ani bokrok saka kachung itang kha hingga angkora bepak asake kobong ke sobse dangdal kolok ke kor hingga ang je kisi rong no bepak kaisa kaisa ka lamai kuplung khairi rupeni hingga koran hingga angkai te kaisa runta phung aimani bukhanai kate khalchak jakhon ka tabo kon rokom kam paikha hingke tabo ke khalima tongkha ekdom an bukhanai jon tangmon marng suka hingke asuk komro bukhlai jakliya ka conditioner bo jakliya angmon bai kisa bukhanai jon tarongui tongkha to abono aste aste khalima tongkha ta bukhanai na abo hingke ang mai jakra na to mukhang ton munai dorong ka sitrama ke mai jaira kana koromui kebang man tongo ko khai a khai dera dia ko a gura simila khata ga buti khaiman hingka kai tabuk kaisa sorpem nai kete ko maisa gana tisha ni toy yang khai tiaring na bai tongo khai sini ro ma busok phaicha oh current bill sukbo কত টাকা 200 টাকা আর তো নিরেন khe ang borok bo berai tongkhan gangkai naidi ungko mas ungkamon ayo juta koi thaka uko mulai bethai thai tongbai kha bubar barei Neri ka butay. tisa ka bethai man kha na Huyang la butay kwang kuy. mulai bereng ekdom koro ke mama songni tisa songni gayang gai ang rabar ranai mo rja ko saltek sa tong ko ni ang yang ka saberai tongkha hingkai yang hingkai mulai ku phu jat kai jak pai nai dom nai thok butui kotor ungkai kha asuk totor ja ojon hon desi jat dai kotor ungja gayang hingkai kangkara kai jak nai ko yang hingkai cekap bui tongo ingka tiari khai ni binelele nasingai tongo ga yang rawo kebang ma kai sak nai tongo mulai butui rok ko ro hungkai kai ta sak kha yang dom ja kotor ma yang nai di nu imang khna yang ka tisan tutai butongo ka tisat tongo to yang korok thang nai sere kara phadi abo hingkai morso burung moso bulung moso bolong khai thangbai khata bukhri sabai nai khana kahang ani sampli nukjak tongkha sal thangtei to yang sarjak nai yang hingkai tisani buma hingkai tangai tongo hingkai tisa khai ana thari tongo Bakday. korse buthum sokha oh ko bukhri tongo bubar baris tongkha bubar se bari tongpai kho Thay như là tong bay khade. moso thongnai jat khaitung tiari no tini sama bam sia mina musung jai tongkha tiari cikeri tisa hingkai uklo bang khai te ma bam sakria munang la siklang khara hingkai jeng koro basa khai
sari ni kampai berai tong phai ka to sono aro te an puprang jeng putongo hingkai no koro nui mangkhana kahamte khai muthu jakpai teri tong kha hingkai jisu bo asaimoni abo sanamsak te nai hingkai dai koro nara bai nok naithok khai tangsak te nai hingkai jwngnai tongkha hingkai aboni pore khe no sokpai ka to bebak no sanja kaham tei sari kaham hingkai nene hingkai bo dukan o thangoi sokpai ka hingkai mushroom rok paiti phaika bo hingkai abo songui sa ano horo hingkai koro hingkai paper hingkai tok tui dui ali tu bwsak hingkai mamani dokan ni setui phaikana ni mawanso hingkai koro bailingo hingkai fulkopi tong hingkai ang fulkopi rasuk thokjak cha thajata asuk chap chaya hingkai nene hingkai koro mai box sari rikha hingkai ang khaito tabuk se ayang ani room ni sok phaio hingkai koro hingkai tebuni mai mi tongkho hingkai mai kio kha hingkai mushroom buti khlainai hingkai yang thangi naisre kana yang ma bo khaijak hingkai yang hingkai chwng bol bai mai mi songmon hingkai chuwak rok bo songsa koro mai rok bo songsa hingkai koro tuk kwsang tat box saknai hingkai koro nene mai songoi tongo chuwak ungjak wak ni bai mai songoi tongo hingkai kenchi ni tukrano ang tabuk kenchi kamlangoi tongkha hingkai mabo khayani kenchi ni tum manjangoi tongkha borok jani toni rijaka twisa bai seksrai hui tonmon tongmani rwkha hingkai ang tabuk no koro nugui mankhana penguin tongo hingkai ang abono rasoi rwni o kenchi bai rasoi rwnai tongo hingkai o tur tet kaisa lahonoi korose korok kasai se mara naijak wngja hingkai ang soksaya bara tet borok bara himoi kunu dini kamchwlwi jaham abo hinkhe tur lahonoi ang korma kasaka hingkai tabuk hingkai ang o sutana mansokha hingkai rasoi rironi bo ekdom phirik phirik wngwi tongkha jora jora khe sinijoro aboni bai ang bono rasoi rwnai tongkha hingkai ani husband to siyako hingke penguin kwlai bwkha rasoi rwma tok khe kwlai phaika tola hingkai kobno ang cherai rok tabu muthungoi tongnani ekdom jora jora khe mabjana hai wngma tongo hwnkha kai ang bono khulawi hon rwi rwpaikha hingke sampli wngha naidi ang tang nokni phunano sampli makhai ang hingke abo hai sampli wng hingke jora jora hingke sinijorok rok kunu uansuk manjata mabo wngkha rok hinui ulo khe uansuk abo hinui khulogui rwkha obono hingkake oboni sampli wngko hingka o jora khawai tonijak bahato tei nobor bai gurukko hingkake sampli wngko hingkake amno kirima hai wngwi thango hingkake amno khulogui tongo tabuk rwkha hingkake oro tonikai hingke aina bisingo hingke tini ni bagui hingke to amsukno wngsinai hingke norok bai kwtal video tubui malai lainai hingke norok ani video nasing tongni hingke norok sajak hingke like khai di comment khai di share khai di subscribe khai di jara kwtal wngwi tongkha hingke to tini ni video oro muthak laisimo to norok bai kwtal video tubui norok bai hai malai laia good night bye bye.